bakambi la kanchi muna muntu ka muntu kanwani na mwelanji mumavanga mumbelo munjatu lubula batama kutu lubula bubu tachiri na nitu mpachi zeko mieko bishikochi bieko malema meko kabete butachiri na ntangu ya uyi bututama wa malongi chitalonga kana nga chitalombo bwaba na ngwa nampazi zoji bwaba na bangwala bashirishi sasi nitu pele ko begalombo bana nitu jangurini ala batama kutu lombela kampamba ko batuko keselen no kumi emi kumi da mina bulu vama mkumi da mina kakona jamu de luvutu mwina mpashiko nintama banza tamana bonga chifonigisa mteteta kota mu confinement beko baluengesa tembo cheko chitama kuisa ka mpila yekoko lushila na bilongo beko bya lutambula bulunwa beno tembo choka chulu ningesa ko ntamba banza mukachopa jadingi babingi kabunkana ndomi kawavula nungusuku bungu babingi bachiluengela nchangu kamu babu butama kuisa niluenge saba tama kutuluenge sa mbutu sabu zoba mbota nitubonga owa telele bangwala kuba sengo cha shinjira cha tatu momona bagusongele mema zono bona yokele mumpimpa irana shiri bota na vraiment luzala lutunukini ngepe lumuchiba kutelele kyamba jibitama yoka munjila momo mpimpa jimagane kwa kuti umawo bashiri kusongela kati shinjira chionge pe fututela kwa kuba kabwana ngana busungu bushire gato buna batata na bamama tasarle nongolo cheleka kwa bayetu sanchi mieko bayetu turi mieko metori kwa sarri kondo kwa bakula kabu hushitula muchimbangi cha bena Kongo muchimbangi cha ribundura chukulu chansi mcheno mieko huko myabatama zonzira bubongele mcheno myabutama myalanda ni swasikisa tama swasikisa na mpila yo ya wenina na mpila ya kwe jatiri na mpila ya kwe bele musaba wungula me milombole me mibote mukachiri yako mutambula me mibote kuna bandu batusongele ke chimbangi kwa teteke moksi tata mwani chifulushi tuvumbukirike munasuka mvindu chibele kanta mushiba bongole kombo baba kombele koka kwa tsema ni muzolo kututela kwa mumakachi meto byo bitama kutu muisampashi tabita wungula byo ni mvindu ya tuvolela kama sumuntangu basini ntangu niona batama kutuzonzela mukumira mina mina wantete utamasonga mvilukulu ni watu fani simbilila butu vilukiri butoka bacha mboko bya kakani ntama banza bya benu kwa bikuma kwa buki bungu ngebu sugukiri kwa kufuta tambula ko wafutu beba chimbang ni chota tusaka chi mwana wiyebese bumutelega salatela mewo ngebi nkuchubele tomba bya kumulwika ntama banza buto mamukani gina kufutani beba kange kibeni nchibita mangawa chifaningisa chota tasa kumwana kafutani beba ngecha sila chomu kachiri yako mulombo beba mulombo futu vela masumo mulombo futu vela mamabi ngati ngepe wavuka na wanunga mubichini bya byonsono buna beto babonsono tufeni lubuka na tufeni longa kana myoyo tama kutitela mitama duksa mpeve kamina mpamba ko bungu menina meshiri longa nkaka zetu miatu mwini miatu tama mona chimbandu ya uji kamimi memata kudukishila katikati yetu bubele ntamabele takati mpeve ya tata mampungu chima lembu kwa ibele sala kaba abu batile chichi bwana milatana yirika boko abu tama yirika diambu kola bilumbu bitatu biyabya yoka chabitanu nsangu bakutamburila chabitanu chimona mwesa bamona moneka memoneka buna tasarleno ngolo etasarleno mayela bonso bukamba kamfumu malanda mpeve mayela na mingi batama kututela bimbevo bitama yala munitu zetu kaka tutama tu yulako bungra chichimbevu chichi yala mukatikati jana ngana ncha jamu je kona vengi ngana ncha misa mumyeko mena yiriki ngana nkono wekona shiri kwa bambazi ngana nkono wekona shiri akachira kanda butu kidi myeko ni kwa yiriki bimbevo bya kaka mavanga kwa mabetu kibeni matama songa bimbevo mukachira nitu zetu kabi bimbevo bya kaka mukachika bya bitama tula mukachira nitu zetu buna butaku ikachilongo butula yaka
kanya kakabu tama sisikila kwa kabutama bako bungu jeko kono weko watama lombo bakula talomo fulusa sang tutamo nampas mboko bututama kuiza kuchini bya lusambulu nomo bakula kono wa utama ku muisampa shwa fulusa wo ngati bilombo bikuiza wabani yaki mu bichini bya byonsono buna batata na mama ushile no muleo itondele kumijamina sajirajo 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 ilukululu zola bantu atabantu matedika ilukululu zola bantu atabantu matedika kumijamina sajirajo kumijamina sajirajo kumijamina sajirajo kumijamina sajirajo mama na luzabu kumijamina sajirajo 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 tata sajirajo mama sajirajo sajirajo mama sajirajo tutondele nambangi numbalusulu ya kumiramina buno kakani mushinga sa bunzunji momwele ntete kimugisi tata kwiza namo nansangu jisongele kimbuta ntete kimugisi tata mugani neno mu chakobwishi kwa huko ninkunga batatangaka kumalo mu mwatu tubele mukadambongi tubele nikunga utanoka nkunga watate bafuza ntima basa kumwatu kulumuso bachantima kulubagala tasika ndunjize uwiri uvutulu watanga chimo senkero mwangu mutavumbwa uvutule matondo tatu mampo mboko zuri dugishiki tete ngumugisi tatu mkwiza telechi buri muntama ibu beritati landa bunzonji ibu beritati mfutu ya mampungu mala yenena ka mumbandu ya ui mfutu ya mampungu kaishiria malako ika kibwana mbila tana yirika nimuta kimbangi bobo tabelega chabacha bitatu chabacha merkodi ulusambulu mfumu ichini beko katunata malongi meko kagana nchangu nkumacha yani bendi takao malongi kama dugaka mpamba ko mbuka yeko matukaka bwekata ubweka sasumunina mu bantu bo tokolo batikira chintete chinachicha kumbi bakiri kumbi jele kuluturisa mboko buri futugulu karsa eka bulushi tula kwa amwelo zopombo kwa kumbi dibalukiri to tapiri muntu ngabo lusa bukayenda futugu tula kichini chenechi bishi bangula bubwana bunzunji tata jo lokatere futila ko bukishi tula koko bakengi mwatu bakengi portaye muntangu yeka kongo te kune ubishi shugula ni mama yoke kafingaka buka fingiri muntangu baumpe bavuirimpe muntu batutumukini babwiri munitu ya tataro nani mampe pasugeri mama boka fumbugiri yandi wole funda ku kumwatu kubangabu kula shindani moko tataro mbe boka muni mempe ni bumbweni yani pe wole baga
mkana wele le ku l'hôpital Bagiri certificat medical ubele tula kuna yani mungabungu wayetegela mufunda ukafundiri watereri yani pendika songa sibe yani na yani uba batigiri na wuna uba lenji mambu na yani uba twiri yani uka pachingi dogo yani uka na reso une uka na foti dogo yani uka na mpemba une uka na kata mboko beto jeudi cho mungu okela tentete ebuneke mutilokela tentete mvutu samila mama yo tutumugini mumpevi mama baka tutumugi tata banzushi benda bala makutu tela bala tumingu tutama kuiza vula lungu cha jeudi lungu cha mercredi cha vendredi lembo lungu cha jeudi vendredi bafitiza kalaka kunzo ye vula mumpimpa kabaduka kandi batukotela kunzo eka jeudi cho cha mazushi meme pe kotela kwani nitupe yafuatika bumarishi musambilao sina lambala la kwani ndambala le ikune ya bushi wishi kuntala ukisi kuntala tukazonzana pe pomugambe kuzozi pe kuri kwambe tukani lwaza tukawa kumbaza akalo lwaza mama leti ambe mwatu lwaza la mwana nanta wako duke tiboti wata duko to kutala si bala watanwa nduke ntako tula abeno bonu lutelaka kotelo kulupanga mwana una wakaka mwendo katafutu kwenda mukwesabu na fale na muwina mwatu mbata zole kala kulupango abo nulutela kalu wakawo ke takala après alu mujitanu o jeudi ai ancha erega o 20 ou 30 lumwini samo mya balutela ka bazagale kucho bazagale upamu ga mama yo mwana una wabafilangane mama ina shirika tuka kunzwandi ni yali takuiza beto tuka kulupanga après meno iduka nda vutu ndazo duka kulupango kuizonisa mama yo etupa kuna mama yo ni anda mona wishiri na tiyo ya babaki la jiji za mwatu za pompe jipaka na nkombe kumatu ni yata kuiza nanda ko akwebena kunsokse no mwatu bana bo bavuka ne mwana mena ele mame ndemvukela nthina lemvu hati amu menoni mena na butabala mama isata zote mama inakatawa chiche kuma babaka yeku bakunkela ko après mama bawiri zurina badugiri bambweni ateji kabo bako mefo lokukotsa kwa kulpa ubala bakunza itele mama mulemvu kukotani kulpa azonza kwa igaga tuzoza kabo bako beno mwana mebe ifona ka ntago meter bon timubige chini ambige rikotele kulpango ukakotele kulpango mama mpe mubweni ikazonza na mama mama samu meme kutele kamenabo ibumi bele hey mwana wo ubavilangane nikumbashikenena kata vuni mboko mwana wo wa beto wabavilangane mwatu mfilangani andi ni muisu kata kuiza mukota kulupanga mwana unaboka mumwini kwanti anaka ninge kwawo umbakiriga ni munitu endumba yo papa apre bantu bakubalabale bagundire entel mbate mwana mpeka shiri chibe wamena pale katasa joka gana bukata ko kumvuka watabo mama yombe yai shiri katuka na chiyandi yoyo ni kuntua mwana ko me untakwe tula gana buma mama yo mwana buntangu yakata telama bega nimme allez après ba mama bishi ba onwani sa mama mete bikeno allez bon untakwe te bikeno ni chimoko
Chemeko chitafutu kunkarela. Metele bikeno kwa lushimbani. Mwa natele nwele metele vala mpashi bulwele. Nzwandi ya lusebi. Chimubikeno kendi kwandi. Mubike kadi. Mubikeno kendi kana muntu ko bushimba. Mubikeno kwandi kendi kwandi. Bunambe bukata zolo kwenda yebupa mkambe yalpe turi. Beshi bo yituri liwo. Yaliti ngai nako kene kufunda. Boko yeba nako loba makamelo kutakuna. Baumbe ni wabatawa kwa beshi. Nini kaka? Ya. Vuka na nebo. Bafutu mujula atyo ye na wenji. Après moi na bokata wanti tyo na we yanti mwana jogele yana. Aba police teleje. Tele nebo ka kunchide. Mama kuluna. Kota. Mama yo bamukotesi. Bamukotesi mwana mpe bamukotesi. Metelenga mopochi ya mwana kota papa. Tukotele. Kutele tula ku mwatu ku pespe. Baba shi enregistré ana après batele papa. Sakwa faso mwana bamwatu bakuluna bamubakiri. Me bakuluna bo bashiri kutsaka bajokele. Eka dago kubuswa mwana kwa ndato kubuswa mwana après bulaka. Ebetwele. Babukire mwana mputa tukiri. Ntangu tukiri bauti osobe tukwende no. Boluzaba après va police bo babatele mbila. Ubishiriwo niwoto na après batela. Mama. Ni satingere rezo beli nako kushidana rezo. Kushidana rezo ko mubungulati wekese. Shirika justice toi-même. Katugiri kunzo na tiwaku yoku wayashi wa. Beto paso batutele lege chino bakuluna batukiri kwe. Donc beto bo tushitula bandu be babingi donc tumuichi c'est vrai bakuluna tokuluna ninge peleke. Date aka ni combien de duksa ko betela abeto 10,500 shit duksa ko mais 10,500 funda kwa shit ko wana 5,500 kwa tukolo sagana donc funda bishiri mfuko kuna donc bilongo bakitukana na nibateti fota tukuna tafunda longati babatukana bilongo bini biboboye beno balwi mambulu bagiri tunana lubele tunana zunza lubele zo waze binge na mwana uwe nako wamana kwenda ku maison d'arrêt waze bi mwana uwu mwatu boteka ifuta sala boko donc mam tuko chino kana mo badinga mbongo pekana okela boni mewe bokele bokakere inafunda tele mpaka za kwa wedinga bubuchi tufuta mambo imao kalema nafunda di ekapapa kasama ngono bolele pasi bongeno funda di endela futa kuna la saba ngabilongo ngati ebo ordonnance india ordonnance yo chibagana yo bawo ngati bawo badinga bilongo byo mbashi bishi bagana kuku nafunda roro kwa mpimpa ina ngati ka ina mutu ba de soko doko mbashi bobishi basabona après police yakatele après bawo batete akani comme akacho kwatona utariri mpimpe wisako tu wisanaka kasamwako donc beto ta bangwa ordonnance yo boto ta suma bilongo boto ta bagana dokunzo police yo telekani beno ibu tamwe beno matata meneno comme matata meneno bobishi bawo babongela bikwa kwa okani ne beto tu samuna papa chikana numero lwangu mepengene numero bongela numero yuka muntangu kushirika toko baba tela abeno chende noko ino parce beno kaluna musamu mama yi nikuka sala meno ebo anteji il faut katoko wana 24000 na 24000 abeto ave ka beto pe beto nitayi donc batata na ba mama tala chimbangi cho tutele ni mutakwanti kamiduka kampamba ko takira keno me italanda keno me ngati talombo bomu bulu omana mona kwati meno ni meno konga mumempe gana mpe na mwinji wameno loke sembe tifome bene okani konga mpe ngamba chiza bolo konga mpe bansoni nga bwana bolo konga ni wo konga mpashi bono batata na mama chinde Tutondele. Eka tu bonso tugisongele kweto mutankamana tuna mubunzonje batata ba mama tasarile nongolo tatumwono sarila ngolo batata na ba mama sangu batuyeni nigana batutelaga katu
taka ni bungu beto babinge bututaka a njenda kulusambulu ngachi na lombo tantuka lombo mbele ko bamavanga mambiba lombo kunyakina ubwana aka mundunji zetu ebukwatu mona ka njena swami na kulusambulu ka bubu tutama zonza mbandu yi kakushirako wewe wachiwewe banju kwa kulusanje na swami na kulusambulu yenda wa salasalu bobu ta salasalu ni boba kubakisa kakukwe banju kwa akani njena swami naga kulusambulu ngachime na lombokwe balombokwe ku ntela manepele ko balombokwe ku nchiri mwatu tata ba mama phashi zampamba kwa bungu bobu ta banza njena sambila kulusambulu kaba kuhana ni ngura sempele kaba kwe kusempeleke kata sarile ngolota beno kani meno sala ni kwe sala salu ya tata na nungi sansilulu za tata gana buba kwe kutabiri ba kwe kutani gungu babu tasala tata bukatawo wa meno we salu kasala akasalu chikasala akamboka na me mu sempele kapele kona me buya ngula nani vutu tasala lande no bunzonji buna buba kutani na bonso ni bunzonji bashiri kundu sambulu ka kabwe bakaka anje na swama kukatakwe swama nkombo ntangu batokogana makabu bonso fruit ka wakaka ni tunana na gata tunana na bungu buke mukumbi kadyata bima bya ngwana ni tunana gata tunana batata ka bima byangana byo yani ni tunana na gata tunana batata ba mama tasarele ngolo ninchi ni bifu byeto mavanga meto bwebu batalongamya bunsungu katutasarela ngoloko tavama buna butashimbirila bifu byeto ambo mebu nje bunanile ndi kuntsamwato mebu nje bubu nakibakilebi nanile ndi bwende ndi bwana kabina kabishira saluko bubu tutazonza bina kabishira saluko bwabubu nsungu bekatutombela nibubanchi kabwowena ngangu kubu nsungu batama kututombela tameni vama mu bunsungu nigana bonsobu bataka ndoki muntu wowe na mavanga mabini bukabanchi dana kabweze nandi ndeka wenana dana ko tata bu eba biba buba kutana bakutabila buna batata ba mama tasarile ngolo mu bifu takwabuleno bifu byoni basanchi yakibutungwa kutatuka tashibya byatuka neto bitayisa nabyo pele ko mutayisa tayishibya bwana nibya kutu lwata wabutasarile ngolo mukwabula bifubyo ukuona mvindu yongachi tayangurulweno kweto tabeno bangura mbangi bungu katubande bankombo kiteke bukidimbu kya nkombo pele ko kindongo kya kipi bungu kindongo nibugumusa muwindiri mbangala chamukini kuoko ukakwenda kakwezunga na mu G0 muwindiri mbangala kakwezunga na kuna kufana 20 upele ko 30 kala kavutu kala kikavutu woga ba muwindiri mbangala katubandi mora bindongo tabeno ngura abantu bungu tata bukatusala talautu yani ndunzi kilunzi nitu kakwena biole na bitatu bikagana bonso bichini byoko kabeto bantu tuyirithiri tuyeni bichini byo bya bitatu kansakabo ni mutanchi chitabisari ngolo tababonso bukubusongoko tababonso bobukena yandi waverela ngachi watomoshingana pele ko tata ngachi katomokutubakisa mubuna budela kane mukwenda kumantwala una batata ba mama chilendo le tutondele mukimbangi vontwa lusulu ya komida nini kimbangi nzolo sambaji mumina wansambanu wabulemvo bwanchima majambu atama bwabana nani kuna kunjena 3 portes zeko mais porte ya kachi na kwenda ele porte ya kachi locataire de degré comme mais au début ya juin bukaji quota avant ka quota je crois le 3 ou le 4 avant ka quota il t'a vous fait 16h30 entre 16h30 45 oui bonga peinture à huile vous ka sam ka yanji nzoka bitupa nzoka zina plafond
ukasam kadianzo le unta kuza mta julenzo ba ubo msunga petrol yani ukata duka mbajini mugeni mugoti nteje adata nlemvwa peinture ili ya uyi nga yubuje saka depuis Paris mbunguchi ne mwana wonani awe asmati depuis Paris wiketi bakaka tembo finance za mwashi kwa za mwashi ne kwetu la bichini bemplia ya uyi tunga ya soni wiketi kuinda mvuti katahungana mbokangana tayani boko anga pesa za sonza ika asmati na asmati meni nteji no meka ntela ko chingatu bakile asma et mon tele asthmatique yena ne vous n'avez pas comme incompréhension yera ou na bika yoke le gabi besana ka ko bi besana kaba kicha kota kompe ba koteli ka chili cha mazuji lokata wi kota le munje entete chikata ya duka ndele na sutani ya mbwaki meno chitambala chambwaki buka kuntariri kondamani membe nakani mbengo nakani tulu nimbote kwampe nanga tambote zeli kachi bele mazuji chicha jeudi chicha vendredi et puis au début notre montage même moi asthmatique quand pimba kanga nzwanji la mbia kumrisho ya pétrole neve kanum futumbe hana maintenant chicha vendredi yokele bien mkadianzu ni pempe chika na chin donc mushi waso na temu nzo ya mino mekanira ni mvuto njibuli les portes njibuli les fenêtres butache samedi mwana wele kulukulu mu 14h mwana kulukulu kashimpa shijubwili shile crise bakali shi kunzu mkendo pe nilana wa zakale mwana utaka kuza kunzo mkutese mwana munzo bilongo bya benzo bya wili kwambe buda kunta joka nchini ku pharmacie mukwe jibi longo kento pe nimempe katama tala dambi longo byaka byana bakili ndamu ya kaba kuntelina zona pharmacie zetu kwa huko nakani ndio faut pharmacie de nuit pharmacie de nuit kupatika 18h motuto maumona shiri jambula mama tuona baba la bafeti mukwe chinga bilongo nduku za pharmacie la mera huo kabina ko madame jambo eti equivalent kwa abdomen de la equivalent kwa ya wako tu français pharmacie de nuit ya sense ya SMMF ndasa français kuna kama 18h moshi ya 45 jours. Unta ku kota mkadenzo. Oh. Mushi wa tafuta mkadenzo. Mwana Tulana mambelo. Ndukiri ambashi. Madame lemvwa izeje. Kankariri yako. Nzo ya benu beni. Britayoka nzozi. Ka Taza benetunga. Taza respecter bampoaneto. Taza ba futukwe bele. Kota munzo watala. Me wana lutela. Me mwana wa me asthmatique. Mazono liyokele bi. Lumchimpe, luvutulu yoka. Ta depuis 14h, meta monaka. Wonge kwa mwini. Untako joke kwa umbo mkwe jingi bilo na mkwe jingi mloko meta ama. Kabu kufahamisi ntokili, utulu yoka bima biyo. Okani na tega mishi. Kakome bachi yoke leke. Untabo nga mwana, untado dupse ambaji. Mwana ka utalinda, nga utateketa. Ntuwa kasa kwa mkajenzo. Njibuli fenêtre, njibuli porte, na mujirido. Buna. Ni motati bo tsaka chino mukumidia mina twena mina miaumi ngula landa mikwetu lanje kingana muzabashi no ngana bwesa même Paris cha uchi tata même kumpenda vita kama pesa beto kwa huko vraiment mama tuo
depuis 14h changeni bilongo bavonza bayebima mpashi mbiu mpe mfumu mfumu zeti bebe bebe yokile kuna ndile bishiri bwa uboy mwana mpimpa yantaka meba tawo wapi ba ubunzu bayichi beba bebe bashinga se mwana uka ubwili hatu yo mwana demi assise à canapé à salon bashinga se mpashi bashiri bavuze ekuneke ngunza akachi ngunza yina kuna tele china bete tukunywa sibijimbu byangana wakachilokele mene kuna nwa sibijimbu ya muntu ko kanzebe akako china bichini byobyo mwana kakechi tulaka donc nsangu nizo tubaba neto mukumi ya mina kashe tupitaka ni jambuko jifitu kanga nzo yetu mpe nikulu sambulo kwetu mpe tuyishite batitala mama tushini Matata na mama tushile no. Kome bakula. Mukota boko turi gum. Be de pratique. Nyomita wa kotese mu ville hier. Kabin sama ko chingwalo wa yoka ya mwatu bakashirika. Le vécu immédiat. Vécu est même tout zonzela. Beton fumuti sama ka tutela. Tata wa belo so babwingi waenda kachakuma kwa kwingi babuka balema. Kaka nawo mutirachi na amba wona kutata beyenda. Ani pe bagin tango pe wolo cathedral. Tata beyenda wamo tata beyenda woche. Mano baba kanguba. Ema? Baba kanguba kamutela. Mbo zata muka. Ya no kayenda na nkumbochi nsatu rusa to banane. Mwenu nguba. Zabapo kangachi. Ka temo wasa. Nika sa temo sumba kopar. Nika bo yi tata kanjina. Nika bo kunde manako. Donde uvine pe ifoni meka sa bango kopar yangu mpe. Pe tulo kuno cathedral pe. Wo. Tata beyenda mpe. Bakiri mpe bonaka disponibilité. Baba ni mokabeka. Tata ro baka mona bune ka bo melolo ni lolo. Tabi ni wasani ni was. Akabuka kela ceremony bashila nguba. Kiri banza itala yoka yokazo. Itaka bo baso. Tela chuko mushila mu nguba. Longo bayiri. Zaba pele. Bo batikire bonzo anjiwa. Tata yenda nguba ke. Kama tinga penda jep. Yani faso zaka je faso akati kululu wa. Mais travail bashila zonguba. Tata vena pedi ke. Nguba nzasa kweli. Ya tela ko pole ko be kichini. Ya sabaga manisa ya melo salu sinjiri ya neta zaka sanja. Yiriga nguba zeka muna banda. Ya ni 10 minutes sisi. Boka melo salu sinjiri ya ni chongo ya twa jaji bela. Sini boka wenga hotel tamsula nguba za jana na sarira. 10 minutes sisi. Bi moko berta yoga na ya ni kashira mubi mokoko yabaka ni mabanza ma gumukini 10 minutes bui. Gobash lo wakaji weed. Tata venda pa maisha na maka yaka baba. Yaka bali botu shire bibula bibi mbasa mu matu kipiriki chilanga mbasa lo sa mona zala wawire tata la bewa. 10 minutes ze. Kacho keraza wako chimuchi moko kwacho tiberi kwase. Miabe chini ngana mia yokela. Tata beyenda wama cheleka. Bichine bineke kibwa yala. Ka chukulumpe cheri na uchibiruke seri. Rina lemba basari laga. Mubunzo nji kwa yibo kwa binsamu kwa kwetu kwa lunguba mwatete. Kacho ni ngula babili butama yilama. Ngabo vutu wa kere laba bakota kuchamaru. Bakuna kasa uzulu mulirima bwana kuneke. Kacho misumi yoke. Tatari na bukasa bonga ibule banguba bina na bubolo bukayenda. Zalaka na nasbe dentete be bonga pe shiri losa wa sadi découragé déçu. Wele kunzu. Pimpa yo seke. Buka vumbuka kamba jicho
Yini tu. Yimeni tu. Itatele ibubele. Itatele bechongula musamu kwa wa bela. Yana ni bonechi. Peve mufila cha. Mubungu nchilu salusu. Muchi minu bela. Mufwa. Putasa chiminu bubele. Kaya ni ana chiminu chapabuka. Kampeve mufila charwa mu saisi. Ngachika kana temanyaji. Katachimbangi. Boto butela ugaga. Butala mbajan kanuyo. Ni jingi. Butala chilokela chichi. Ni jingi. Ngambe mpeve. Mboga ampe. Ka batata machono lemvu bimbangi bivulusongoga. Bilokela bibaka ni jingi. Keba. Tete bene tamegisunga mana. Bakula tabanza ndambuka. Tereno balwa fetu baguri mana piota. PV balwa fetu. Bilokela bebe nchi ndapelo ko mbajisa kula zeo. Bilokela byo ko ivula bagula kam pena ko mvulu. Saka tunana kam kachiria mbajanka. Donc tu sais stama salam. Bobe na meso mau. Tatumono kota bobe na meso tomo kota. Ngati ba mona batutela ko etu etu mona. Memine ni mitama yoga. Moko ngebo kela kwa cha, mboka me jamburi jire nani? Bawo bekani binsamu byao kwa. Bawo bekani ni vie privée zao kwa. Bimbangi gena. Butomo trami mi yogeleke. Kutukiri bunzonji myaba teleke. Baba teleke. Munga mambi. Baka saka bana kumulika dinga ka dondo. Buna kanga mutambulila. Bwiri kutola kasemu mbio ya yanti. Ka bonso mutene mutamu. Pevezozele tata luenge se bala ntono bala mbolo molo shikam bala bantangu yim baka bi be. Ka muta mwana wa puri menga. Ka muta baka tele chika ni menon sangu jiji zana la bichiri kani kuna nguyabu ya. Baka sere bilemvu wa mu chima kanongi niko pemba gunzo yi tukaka yani shirin mingila mgo funda mantuma mkanda mvula mianga mkari niko mkari tata chika shiri nungi nikwa bonso mwele ma samka shiri mumbaji mama ka tunana mbona bashiri mat nganima nima yumani ye ndonda za koteleko maka mama baka bere chikani bambukiri bonso bakamba chi njila mpimpa nchimuku malu kuna nso kwa kena kama nati mitete kani jise ka tontolo unifuni glazo mboje ku ntola kasi mama keri mukumira mini nsaka seriri bulevu bamu chima na mfonka kanga na buta zonza babene kaba funguri nyoko mubaba funguri bwanaka mbuba tata mana za kwatu kama mange mushibu wa kusimu bimuba bo batikira shimbirla zana ngengelo nikumiri ya mina mboko tukuna kutukwenda chimoko chichi lumbu tatu futu saganchi tata mama kala wiri wako mbitala babone kuna na bashiri kune tamalande katushiri amunta ngo chimgalo kushiri migepo kasambi mbi kwisa bambi mumbi mbi yoyo kangoloni yoyi baka bubona ka bota ka sete kumera mine amma ngati shiri ndambu bipaburi nata kanwani kai yano achirichi mbi buna baka shimbiri sike yani kitezo kingi ke inani bo mbizo mshimona na iba yano ochikito mo shimbirila ga baka ku netu baka ku wacha kukachi mpeve mwe kwisala kachi diako buna ni gawo patata mama ta shimbirila no technique yo li nonsense mu kani muivi kwa bo muivi bo chwele laba nyandi lu bwiri ni bo mwana wa fyoti ya ndio fakela kaya ndio kula ka mwana wa fyoti bukati laba kelele laba muntu ni mundu gamona
yaya bubunguranchi conscience ani zaba ita zaba tiyanu ku kombo kina ku toru kina siri perdre ngolo jouira mochi mpepe bo mkwe yokelek bubana tor bubana nko mumpefu kutula bo kim vita banagana bo wena mpemba ngolo jingi jibaka nandi buna tashimrileno gawo muna tata lande no bunzonji ya kabi mpagwa binsamu kwa ka to bya bonga to bya ko sombeto ki ben muganga simu ko longere muganga na mumecha kitchen ngana mem lo mutsa bonan ngana bobu ni kondo chini bakaka mutan serribu bobu ben bonga ko tsum kachidi yako binsamu kwa ka na menso nini mungu bazan kaniyo bisolo bita salama bambaje mbo batamu na diamura muntu itala bimbevu itala voyage itala makwele itala mbutulwe itala bisalwe itala kanchuka abuna dabetsoni ngeuta kota ka mubunzoji bawobeli tala makabuni gana bakwe gani muna muntu muna diambu muna limbangi mbuna bu tonini tunani gawo kota babala zuba telega bankaga babetu bachimuka apaka bawona malutabula moko tabula mitu tabula bachimuka kangana mpachita bomla kashu wombele bakaka butu tebuchi mga bana bawu mbandu awu yeribobo tungurawu basi bakamba tutela obo kamusemu wako mga ngana gere bobu ya bwiri gawu katam bachimuka yako katam nyamba chuko baka mye majimi mayibana kasesila ka bungu na sasa baka nsukize kaza kalu zaka nsukize kaza kabwebo ninchibyo butakondo sabu nsungu mumpeve vitawi bana kantantu yeri butakondo zangula ngango mukanga ma fula ntantu baki ntantu yeri mukanga na china mpashana buzama bakulu ba munazo bebe tamazo majimi tara kumeza nsuki tara batushila mulevo bo bagombesa bilunji mbano yena nepe no gombesa ka ta chimbuta hotela ni bo batema naga ga kyongoro ngechi mga bana bawu kwawo bawu yachi ne ba me yoka kamba ndi beto daga tra chimuka beto tu chimuka kasta serle nongolo mbokola kimpeve muzangula ngangu babilo tambla mukanga ma fula mbika ya vutwandi kota nchata vutu chimuka bobo tatuko chimukina bunani gawo tatira meno tashika meno buna moka zulufu yika tramo shulu lev enka chukulu sanguza kumalo la tabuzonji chiri cha mercredi mpipa nsangu ndabaga ku malo menda makwenda ku kandra jamfilanganya no belle famille chilo lev menda makwenda ku kandra jamfilanganya ndo ku belle famille njeli kwenda mkubatala nje tula kuna bawu mukatime bawu rambaji mugene menko tele munzoka chinaka chukwe bonga mendele mona mbongo ka table 3000 bongo jina chiliza laba ndabiri mbongo jina mugene njele kumbiemo casting yabako concours yabako ya FESPAM tana bube concours ya FESPAM kusuni cho njele kumbiemo njele tula ko casting kwanje nchina kwa ndako etini akam baba shiri kuna wana ba kuna shiri fila ngani amba ngushipele kuna la bilizo ambona bele kwenzinza entel kani bagara enteka nakala bambongo fa tikisa nganga isaga mzungu kana mwenye nyoko mimi kumalukwa tikishi nganga kuna nganga bukitula bakadasa mzungu kupabla kitamu nikako angatele kupabla hii kuyizaka mzungu bakamulanda kulani mzungu minone bangwala kukasingu mikumbiya buna china tachi sumuka kwa mondi kujulu kumbiemo nanganga kumatuna mzungu njira tu ni mwitu yemeno bangwala abakulu baba bachine mukunsiba artist bakulu bachine mukunseka soni Brian Soni wachikunkumbula muivi muivi laba ku belle famille muivi tasumuke bubu ndushi mazono nukusonye ku casting pe ya FESPAM ko mazono dernier jour yebi turu kusoni gogo gandu tasa diriger casting vitako ba danseur kuneki
Abatteur bashika ngoma beno mu 15. Donc partition yo donc tu chez la cassim il longue mu 15. Là pour le plus le chéri longue 5 donc 15. Faut là mu 15 pas plus. Mais tu na tata malanda forte ne ba ba bingi tabe le chéri 15. Maintenant ba gabi jiga metu gabi tu ba presque 18. Ah aka beno tegele à 15 tu beli. Mais le tout là nombre ka yingi. Quand tu vas te katuru mukasing, bolo tegela te katuko no kwini. Abata kala mukatu. Aka katuko ndala jinga groupe saka kapeba bingwa tu. Abata kala mukatu. Ah. Baka ni bodisa. Bon. Chita seno moshina moshika shika partition yo no molinda katuko rugwani mu groupe yebe. Bota se moshina moshika shiki bole ba liemene akatuki. Bole ba katuka mosho ka tu kuyiga mongo to ba 16. Mangala tu mutela beto mama beto ba 15 tu isani beto ba 15 ngatu ngatu tu yiga ma to beto ba 16 donc jinga groupe ba yari ta kala kabu ba ko meka jinga groupe ni ba ama jinga groupe yiba bo bata mo zona mu levo ka ta kars mutende ka ta mami ka ko buta zolo katuka ko chishika chime to shika ka shita zaba shibin lena mu shika na beto namna kana ta shika mama bachiti musa lawo Quand on me dit que je manque maîtrise. Tu as bien bouger tout. Au bout d'un moment, non, pas garanti. Qui est-ce que tu as? On a bougé. Ma mère, on a fait la gamme avec Sanaga. On fait la gamme avec Mama Chika, avec Sanaga. Donc quand on a là, on peut les autres, on a pas quelque chose qui n'est pas même. Quand même, on fait quand on a on prend d'abord une géminance, il manque maîtrise, il l'osang goman, je n'aime comme Windham Bata. D'abord tout. Avant de tout là, on a une yandi. Nous j'ai une carrière, nous avons une buzoba. Acheter la belle mbongo. Ta belle famille. Na wana winda yani mbata. Fespam, ba ndo kunga ona muntu nke tontwi. Yani be vile fespam. Parce que bota ko bonta bana nwana muntu nwana ko fespam fo mukangusu. Non seulement muntu nke tontwi buzoba ni moneka. Bolo ko ngwesta na usamu vyanda. Bana kanda ko tula ni jiricha yani ko mu inambata. Ndo shinkari. Fonka ingote. Keri kwani. Shizala kwani. No tata manchino lema sama no gaisubi. Longa lubula. Longa lubula. Longa lubula. Kilumbo kina kweza walulendo. Longa lubula. Longa lubula. Longa lubula. Kilumbo kina kweza walulendo. Balongo tukuba mane ikajaka matondo mamingi teteta yoka bichini bya kaka mugana kabuda nkunga chichini ngati kwa tata vo mama shiri nazu busamu mbashi teteta hana kabuda nkunga zu buna watata mama tushile nole
Zilumane
nali na ngai mama sunga mushimbembe mwana enjinda ntekolo mbembe na mokambisi ya Comedian Mina batata bamama basango oyo batesi tei biso na mokolo ya lelo oyo eya nde nyonso ekangami na Comedian Mina. Comedian Mina elingi kolobaka se bobele mibeko zomi. Mibeko zomi wana eyali lolenge oyo biso tata mampungu lendo apesi biso mibeko wana ndenge tokoko tambola po tokende liboso po tepe tozwa elonga. Yango oyo twali na sanza ya sambo me basango oyo ebimi awa ebimi na Mina ya sambo oyo elingi oloba kaka na 6e loi. Impeko zomi na biso yango oyo liboso na biso 6e loi wana elingi olesa biso kaka komikitisa masese oyo ebimi awa to bandoto oyo ebimi awa elakisi bobele ndenge nini tokokoboya mabe po tosala bolamu na batémoignage oyo bapesi awa nyonso ekarami kaka lokola baki kaka moto moko biso ntango toyaka kaka mpona kobondela lokola tozobondela te kobondela na biso awa eleka mingi na kati ya mateya soki oyepa na biso awa po otala ndenge nini mateya ezokendele soki ososoli ndenge mateya ezokendele okoyeba ngai soki nali esika nini. Biso ntango totiaka moto eya nde elembo oyo molimo ekitisa epai ya Bisi Congo. So nalobi Bisi Congo, nomona Bisi Congo avec un grand K. L'Afrique centrale, Kachopa. Yango wana nde elembo biso totiaka. Lokola tona biso libanda tosalaka bokoko na biso. Mais soki yaki na kati ya ndako tokosala bakoni te. Wana tokosala nini? Tokozwa bougie pour te symboliser moto. Mais lokola ya biso toyali na biso na bokoko eloko ya liboso ya motuya oyo tata mokeli akela nde nzete. Yango tozala mpe nzete na biso comme elembo po totia nini po totia moto. Yango wana tofanda na biso na pembeni ya moto tosalaka lisolo na biso to mabondeli na biso tosalaka lisolo na biso to mabondeli na biso pembeni ya moto. Bapasi nyonso oyo eza na biso makambo nyonso oyo na biso totindaka yango na kati ya moto ebongi tozala en harmonie na moto tomona yango lokola moto ya pamba te po moto wana eyali elembo ya elimo santu epai na biso
Donc biso tozwaka makanisi na biso mikumba na biso tosaka nini tobwaka kango na kati ya moto pote biso tozala ndenge nini tozala pepele lokola lisese oyo ndeko sango oyo ndeko azwi mpona bafruit wana eyi bambuma wana eyi baloti wana mbuma ya bino te ya kolia te mosusu lokola ana automobile na ye alobi ti nini akamanifeste nini orgueil nde orgueil wana biso tosala nini tozoboya mpo orgueil eyali mpona mwana mpungu tulendo te mwana mpungu tulendo amisala nini amikitisaka mwana tata mokili asala nini amikitisaka soki amikitisi tata mokili akosala nini akotombola ye l'humilité précède la gloire yango wana mateya ya motuya oyo bapesi biso awa toyeba ndenge nini tokosala mpona komikitisa eyali te toya komikitisa kaka so toyi na esika ya komema bondeli bisika nyonso oyo biso tozokende eya na ndako eya na esika misala esika nyonso tokolukaka te toya kolia tokoteka soki nini fo toyeba ndenge nini tokolaka humble yango nde toyeba mpe ndenge nini tokola na maîtrise de soi nyonso wana ya na kati ya komedia mina tozoyokana ngeta nyonso wana yafi na kati ya mina parce que maîtrise de soi eyali mina ya zomi humilité eyali mina ya sambo donc fo toyebaka nini tomikitisaka esika nyonso oyeba nini ya komikitisa lokola lisese oyo teteki mokisi apesi kitisi toko amikitisi makambo mpe esali nini makambo mpe ebongi na kaka mpo alakisi nini alakisi boboto toko alakisi boboto na ye oyo alinga komema yango mosika akufi sikoyo nini soni mpo yango ezongeli ye lisusu yango wana mateya ya lelo oyo bapeti biso nyonso ekamami kaka na kati ya komedia mina kozala nini humilité oyeba ndenge nini wala humble poke omona gloire ya tata mokeli batata bamama bolibisa biso matondo balongo tukuba mane eka batata na bamama bichini tubele bichini byakakatweka buna batata na bamama tushile no leo matondo tesa nkenge fikiri musalasa lukamfumu umwana kanda ndombi musamula kipanza kakachopa emuzangula kikulugeto ingetani peto tafikiri musalasa lukamfumu mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita sawe yaya mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita zawe yaya mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita zawe yaya mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita zawe yaya mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita zawe yaya mambu matilulwe yaya kweba boba tinjila vita zawe dango nango ndambunza
tangu nangonda munza kajena mboteko tangu nangonda munza kajena mboteko tangu nangonda munza pasize bamwenye tata watabolezo ikote baba wenda tata watabolebyo kongo jabetu kajena mboteko tangu nangonda munza kongo jabetu kajena mboteko tangu nangonda munza Paseza kimpila tata watabolezo yoka baba yoka tata wataboleko kongo jabetu kajena mboteko tangu nangonda munza kongo jabetu kajena mboteko tangu nangonda munza onda baba onda tata wataboliko kongo jabetu kajena mboteko mwana mapongo na leo Bwana hamuna lomoke kina kya manso kena mwana mapongo na leo Bwana hamuna lomoke na kya manso kena Olozeba wewe mawazela pele Olozeba wewe mawazela pele Mwana mapongo nane okobwana Mona lomokena kya mansokena Onane okobwana mona lombokena kya mansokena Onane okobwana mona lombokena kya mansokena Etya Bwana muna lumbukina kya mansukina Leseme vya pepe lukuza vya vya tula tantu mukongo na munza Leseme vya pepe lukuza vya tola tantu mukongo na munza Mazolo maduma Toto me pasomoka Beseme yokolomoka Hebya yala kongweje Mazolo maduma Toto me pasumuka Beseme
besembe bya kolomoka ebya yala kongwete besembe bya pepe lukuza bya byo tola tanto mo kongo na munza besembe bya pepe lukuza bya byo tola tanto mo kongo na munza mazulu maduma toto mi paso moka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete mazolo maduma toto mi paso moka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete besembe bya pepe lokoza bya byo bya tola tanto mo kongo na munza besembe bya pepe lokoza bya byo bya tola tanto mo kongo na munza makolo maduma toto me paso moka besembe bya kolomoka Solo matuma toto me pasumuka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete ebya yala kongwete mazolo maduma toto me paso moka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete besembe bya ngolo ya tabyo bya tola tanto mo kongo na munza besembe bya ngolo na tabyo bya tola tanto mo kongo na munza mazolo maduma toto me paso moka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete mazolo maduma toto me paso moka besembe bya kolomoka ebya yala kongwete ya tuale mesanga mbetata kumiza nene nizozike o wabaka kwakwe ya tuale mesanga mbetata kumiza nene nizozike wabaka kwakwe ya tuwalemesanga mbongetata kuniza nene nizozikela ngauwa baka kwakwe ya tuwalemesanga mbongetata kuniza nene nizozikela ngauwa baka kwakwe Ewawewo koto uzololo sala Ewawewo koto uzololo sala Ewawewo koto uzololo sala Ayaya koto uzololo sala Ayaya koto uzololo sala Ewawewo uzololo sala Ewawewo uzololo sala Toto uzololo sala Toto uzololo sala Ewawewo uzololo sala
ewa wewo toto uzololo sala. Fungu tata sejetu. Muma monto no mati yokele vako. Una ngolo sa mona tulombe. Mukimbangi akyo kya wafiti sa katikati yetu omuntu alusula kumira mina. Kumira mina mukimbangi buna twele. Vilukulu, luzolo lwa bantu, rata bantu, makedika, bemba, ulemvo wantima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Jaka. Vilukulu, luzolo lwa bantu, rata bantu, makedika, bemba, ulemvo wantima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Tatuba solo. Vilukulu, luzolo lwa bantu, rata bantu, makedika, bemba, ulemvo wantima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Bebe ya kumira mina. Katuteke lanzi, katulanzi lanzi, katwebe kudirige. Fungu tata sejetu mubichini ga yetu no katuteke lanzi katulana kabo kudirige. Tata ni jina tulombe lebo nsungu kimutulu wa wanulo asaba yala kwa babonso no mukachira kachopa pele ko mukongo jetu luzolo bayala akatika sijetu mubichini bya byonsolo mshikamano mubichini bya byonsolo mfumo akatika sijetu mukirunji ndunji eni ya kumpeve ya bumpungu yina wakulu munakachira kumira mina ya kuya bamana ya kuyala muntu alusulu ya yomu luzolo na muntu ngeta etia Fumutu bomba ndikwetwe Fumutu bomba ndikwetwe Bala na bale Kandara betoni bala na bale Kweto bomba ndi bale Kweto bomba ngati kwa tata vo mama wenasu musamu mbashi batata na mama tushire no leo tutondele tikoleka awa basenaro nyonso oyo eyali baintention oyo toza kopesa ya malamu mpo tata mokili ayanola biso. Tata mokili akela mopepe mai moto mabele bisika nyonso wana eyali na bamilimo oyo bakambaka bana nyonso wana. Yango wana biso tozali kotinda oyo ya biso toza kopesa mbela oyo ya biso na baentité wana na bamilimo wana bayoka biso bakomisa epai ya tata mpo molimo mosantu asala na kati na biso oyo esengeli ya bolamu ezala na kati na biso. Biso toza koboya oyo nyonso ya mabe ezala lolenge ya kokanisa, lolenge ya kolobela, lolenge ya kosalela na acte oyo biso topozaka. Tata oyo nyonso wana ya mabe azikisa na moto mpo biso moto ezali elembo ya peve ya longo, ezali elembo ya Saint-Esprit. Molimo ya tata mokili ye moko oyo ya pure oyo namo ebebi te. Yango wana toza kosenga nyonso oyo ya biso oyo etali poso moyindo oyo etali mokili mobimba mabe esuka bolamu ekendeli boso poso moyindo kachopa mobimba Afrique mobimba le Congo biso nyonso ezala kobela ezala soki nini kufa nyonso oyo ya mabe na kati na biso ezola ya eyano ya malamu. Yango wana tomoni bamama basali oyo bango mbela mpo bango babotaka biso bamama basengi tata mokeli ayanola na bana oyo bango babota mpo moto to abotama na kati ya mama na libomi ya mama. Batata mpe basengi mpe oyo ya bango basali mpe oyo ya bango mbela na bisika nyonso oyo ya molimo oyo molimo akambaka. Yango wana tomoni cérémonial oyo euti kosala. Maintenant awa tokomi na eteni mosusu basengi oyo bazali na basango bakoki mpo kopesa basango wana eyambo tokota na eteni mosusu batoto bango olimbisa matondo